Belai khe uanama singcha chini Tiprasa dophani bagwi. Suru Tiprasa simiya chini North East, Uttor Purbanchal ni borok, o hani Tiprasa, tai Mizoram ni Mizo, tini Nagaland ni Naga, tini Mizoram ni Khasi, tini Arunachal jara, Arunachal tongnai rok, tai jara o Uttor Purbanchal jara jati tongnai rok, o hani bwsa tongnai rok, bongni bagwi belai khe uanama singcha din wngkha thanai 8 tarikh o, tini tabukni je BJP sarkar, kendro sarkar, tini Lok Sabha o Citizenship Bill amendment khaiwi 2014 ni simi je phainai, bongno Bangladesh, Pakistan, Afghanistan ni Hindu rokno o India o citizenship rwnai. Jotono o bill pass wng thangwi, pass wng thangkha Citizenship Bill Lok Sabha o, tabuk Rajya Sabha kwchajak, jotono Rajya Sabha kwchai thangkhe o kwtal ain jodino wngwi thangkha khe chini Tiprasa ni osubida rokha chwng khai mankha. Tamni hwnkha khe tini chwng saimano o jaga o, o jaga 184 jon raja chai thangjak. Abo chwng borok, o Tiprasa rok tini Bangladesh ni borok phaiwi tabuk songkha guru tongmani songkha guru wngkha. Hwnkhe tabuk chwng saimano tabuk Bangladesh o tabuk jora prai 2 koti borok minority tongkho. Jotono o bill pass wngkha khe o 2 koti borok o bishes khe Tiprasa no phainai. Jotono phaikha khe chini borok rok yang thanai. Tini aboni no chwng o bill no jeswk pass khai bai chwng birod khai tongo. Nwng porijono chwng je andolon khaimani, adino guli, 2022 ni guli khaijakha. Aboni kotor andolon khaina khe chwng khainai tongo. Tei base base ni bagwi hambai.